Husi fulan Janeiru to'o Fevereiru tinan ne'e, dengue hamate labarik na'in-rua iha Horex Baucau. Hahú husi fulan Janeiru to'o Fevereiru tinan ne'e, Hospital Rejionál Eduardo Ximenes Baucau rejista pasiente dengue hamutuk 121, no husi númeru ne'e labarik na'in-rua mak lakon ona vida. Diretór Klínika Horex Baucau, Mozinho Francisco da Costa hateten, durante fulan rua, pasiente dengue 100 resin mak baixa iha Horex Baucau, maioria idade 15 mai kraik, no pasiente na'in-tolu tenke halo transferénsia ba Hospital Nasionál Guido Valadares, tanba ho komplikasaun ne'ebé presiza halo tratamentu iha Hospital Nasionál. Tuir epidemiolojia ne'ebé ami relata loron, servisu hamutuk ho munisípiu saúde durante fulan rua, durante até iha dia 2 horisehik, pasiente dengue ne'ebé relata 166. I ne'e munisípiu Baucau tomak. Tanba ami horisehik mai ne'e relata tiha ba sira, be ne'ebé baixa de'it iha be Horex Baucau, hamutuk 121 ne'ebé durante baixa Horex Baucau. I iha fulan Fevereiru nia laran, dengue ho pasiente ita-nia pasiente na'in-rua mak mate iha Horex Baucau. Ne'e ho ida idade 6 anos, no ida rua 6 anos hotu. Husi área Baucau, parte Baucau Vila, Baucau Gariwai, Batumaka. Feto ida, mane ida. Diretór Klínika Horex Baucau mós husu ba komunidade sira atu servisu hamutuk ho ekipa saúde munisipál, nune'e bele minimiza númeru dengue iha munisípiu Baucau, no mós husu ba komunidade sira, karik labarik ruma iha ona sintoma ba dengue, tenke lori lalais ba fasilidade saúde, nune'e bele hetan tratamentu sedu husi médiku sira. Mensajen ha'u-nian ba komunidade mak importante mak nafatin hamoos ambiente ne'ebé moos para bele evita susuk ne'e aumenta ninia tolun sira tan. I ida segundu mak, bele kuandu isin-manas ona, kuandu moras, hakbesik an nafatin ba fasilidade saúde ne'ebé besik. Tuir dadus husi Sistema Vijilánsia Epidemiolojia Servisu Munisipál Saúde Baucau katak, hahú husi fulan Janeiru to'o Fevereiru tinan ne'e, ekipa rejista pasiente dengue hamutuk 166, maioria rekupera ona, no balu kontinua halo tratamentu. Enkuantu daudaun ne'e, ekipa Servisu Munisipál Saúde Baucau kontinua tama sai uma, hodi fahe abate no halo fumigasaun, nune'e bele halo prevensaun ba moras dengue iha munisípiu Baucau. Ekipa kobertura, GMN.